Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau whisuia ingo tupe whaamamoli le Western Union. O lona winga ua whaateleina tupe tala. O le a whaititia tupe whaonga e lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. A whea nei le official e #1 currency Western Union pe wala au mai i le 250 o nisi whaamtalanga i suinga maua e o taua whisuia ingo tupe ala Western Union. Le porka la me lo fiso komisio ngā ruenga de malo. Talofa ma le laufufonga fia. O le sini au tu o le whaale leo o nanga ina ia vave ma atu tono le whaatinonga. Ma ia whaia ma le laufufonga fia. Ia whaataua ina le whaale leo o nanga lau tele. Ma ia wha malo sianga tau sile tangata whainga ruenga uma le malo. Ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. Ia whaataua ina foifina ngalo whaalia. Ale ma malu o le atunu. E alai pepa fisili ma le ngaru e whaatasi ai man mamalu lau tele o le nau tainga ina e tuina atu se au nanga ma le lau fufonga fia ma le wha maoni e wha mani ina e so se tasi o le mamalu le atunu ilona vave ma le lei ato o toa ma o nei swinga uma e a matamai ya oe wha ma ite swinga le lei Talofa ma le lau fufonga fia. Malo ina, o fea e usupo ye. Ke o te alua tupo le asi la me ta pisa mai ngā taili whare komiti. Whalongol vai ngā lua alporo kikian malo, la foi wapo e kumkumu e ngā kai. Mānanga te le ala, awano le leia le si talu sanga ia i mosi masini fo i le vidi ai la au. Te lo se whalo lolo mau i masini. Ui papa, ke haru sa o ala i vai tele, i le whalo loa mo whatoanga. Te mawai masini le lei, masini anga ta o oi e kuai. Te te le lava, o te alua tu lai le whale komiti talu sanga ia. Na o ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Whiu mai loia tātou la lai funga lei, mai tele wha peasa le longa mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 o wha peasa le longa i le 5 Pe asia se fo i lunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow. Ole temele wanti ne vahenga ole taiao ya ole ua to se fulu male valu male afa minuta le tana tali ole tu le fitu ya ile tautu male unanga ni ile si ufongo Samoa le lua apili nei foi taiao ya ole aso fole nei watatu to ulia ya le aso lona tolu le masina au kuso ya ile tatu sablinga nei foi tu sanga lua felua se fulu male ono. Ia pe ua fo ile tau le masina lona vanu po le masina o kuso ia ile tato fo launga ile nei fo masina wa tato iai ia wale sa masana lava masina lona fitu masina yulai ia ole tato po lamel nei taiao ia ole wa tato alalangai ia ile vi ingo le toi na wa tato savalia ia le solona tolu nei ole masina o aukuso ia ele nei foi to sanga lua felua sul leono
Ia, ioi, sa o lei lava upo le nā whaafifianga o tā whailoa ia, ili soifo maua malilangi mama, ia, ona o le matautia, ma le mana whai wawenga o awanga le leia le tātou tua, ia, ilana pule whaasoa, ia, ilo soifo mala uola nei tai au, leo tātou iai nunga le tātou porlame, Talofa Samoa, ia, mai fo iona, e sila mai, ia, mua mātou tala no atu, ia ona o le anga le leilang lang so malo si mai le bunenga male ofenga wenga ale Fexco company le nei tai au ia mana tu fo yo le ua te a tu fa unga le nei va yaso ia sa vita i tunga to tele ma fenga malo longa ia le sa patia nafia i mato nei sa mo to ke lau ia mana ni so ta to no ia lelo mafuta mai tātou paanga. Ia tātou nunga mana manatu. Ia sa maua se weekend file mō, manto file mō. Ia ele anga le leio lo tātou tua. Ia leo tātou tau whai ala usufo ile nei tai au tāpenanga masani. Ia o le neva yaso le ngatilo mamanu le uwhai ngā nuenga. Nai whanau ia lātou wa aonga. Ia o lava singa mfofanga se ese pe fitai tunga bantu tele. Ia ile nei yaso fua ma le nei vai yaso. Ia ma o se vai yaso pisi vo le nei ya mātou ni Samoa. Tā penanga o le mātou o se sao ta male a se sao nei. O le a se sao ta male a se sao nei ya mātou i nei Samoa. Ia lepe ona ia ile mātou ka lena. Le asolona valu ia le pau ia ile mātou a sa ia tulanga nai pe ona vevesi i mātou ia nei Samoa ia awa o lea sa mai tau atu ia o lea sa o ta mawhatasi ma le tele o atu no ui le masino se tema peita ia ua ia i fo suinga ia mātou ia i nei ia o mātou la lewa au kusol mātou sa o ta ma Ia, o upo le pesele nei tai au tātou vi ia le alofa o le atua. Ia, te iloa. O lo fina ngalona, ia, whapena fo isi vai vainga le tātou porkalami le nei tai au. Ia, tātou tala noa la ia i le vi inga o le atua ina ua tātou au lia mai le nei tai au fau ma le nei aso fau. Ia, manatu foi, ia, o le nei aso le asa pati le nei o le lii. Ia, ina inisi fo i o tātou paanga. Ia, mai sol mafuta wafonga mai. Amerika Samoa, ia le malo teleo o Amerika, ia ele nei tai au, ia e tāpenanga masau ninga lotu, ia o le nei asasa le ua. Mai ala mātou sa mati pe ona hele aso nafi, mai silto teleo nei tātou paanga, ia ila tau lo maua mai tātou whaasalaunga li kupenga to whailangi, New Zealand, Australia, ia o fea se tafole nei kilope, wanga da ila tau le malo telo Amerika ma Amerika Samoa whaawau ia le nei sapati pa ia le lii ia isa ni ngā lotu ia o tamanatu foi whelan lonua i whanua nua le au fola le atua ia ile aso na nafia pe o na launga ina na au auna ile a whata whaitaulanga ma le a whata whaitaulanga ia walawa ta pena ma lawa ta osolo fina ngalu ia maua foi statu manatu maualo ai whale nganga ia so ani fo ile savalinga le nei vai sola tau ia
Ma na ia mātou I le pō ana pō. Whasaro mai lava na while a fiafi, sa wa I le pō ana pō, e o mai lava nei le waweao. Ia, a maua le mātou timu, palasina I timu ngā mā fo I ilo tātou tunu ui nei Samoa, mo tātou tofi nei Samoa. Ia, o tūlanga I pe o na iai, ia, ua mā naia I ale whasusu, mā naia ia tūlanga fo ia pe o na iai, ia maua ile malu, ia ua alu le vaiaso o la, e iai taimi sa palasi fo ti munga le vaiaso se vai tune, ma tele, ia o ana pola, o malelele po, o mai lava nei le vaveaua, anga I mai masa vali mai tātou ofisa, ia o palasi lava nai wanga, ma naia ia, whaaftai le atua, ia ua maua le timu le taimi, whaaftai fo I le atua, I le taulang le leima le mātango fie lo tātou tunu, ia e pei o na whaafai ngō fie I foi, ia whetalo lo inga, ma le whenga solo inga o tiu te mawhaiva, ia o whemalanga inga I le tu, ma le tu, ia e le ngata I Samoa lawa ia a mai se foi o tātou, ia e malanga mai a tunu mau, ia maso staff on nei kelope, ia mai se wina I tātou a turisi, nei tātou tangata ta whao mai mua mai a tunu mamau, ia e pei o na whai malanga mai, ma sia lau whanua, ia malau ele lo tātou o tunu, a so tolu nei le masina o kuso. Ni sila o tātou pukalame whata oto, tā leitu lai fitun tātou se mai lea, ia ele tu ina atu tātou reporti lata mai il tala tau, ia molo tātou tunu, o mai silfa afunga mai a toke lau nei tai au, ia a whale tu lai fitu, wha solo tuai, ia tele lawa le tātou wha soa, ia mo tātou tala noa, a watu foi o ane wahenga o wafo intu tūpunga I Samoa la tauia, ia e le nawa yaso, mo le whai unga le nawa yaso, ia a oa ne fuafuanga, ia o le nei wa yaso. Ia, ai mai se foi o le tilo atulungo pengo te whai langi le tele ma le ano noai, ia o lea tala, ma lea tala, I lea tunu, ma lea tunu, ia tātou te whetuwha, ia I mo tātou tala noai, ia I tūlanga ia o taua ia te iloa nei te sila fia wale, ngai umani I lungo tātou, upengo te whailange, ia tala o tātou taua, ia pea na whanga soropea, ia o le telo nisi o vaenga o whono tanga te tele, ia a malo te tele, a mai sei, ia o le update, pole tu ina mai, ia o reporti, ia mai le auta alo tātou tunu, ia I talonga pea na iai, ia talonga malo le taupulenga, ia mai se foi o nisi o tala manaia, ma nisi o tala fia lea ua, ma ua mai lea sa maua mai le weekend, ia nisi to finga fo, ia ange ngia I foi le ngō Samoa, e se le manaia, ia a mai se ia na ialo manai whanau, ia leo lo la taua, tauina le taua mo Samoa, ia pei ona iai talonga I e Glasgow I Skotilani, ia leo lo whanga solo pea. Monisi o vaenga, ia tātou wasia tātou tala le tau, ia mai se foi le tāwi lingo le nei lalangi lo e so I foma tātou iai, ia ua o tele ale na, o le tele ana o nisi o whanotanga I pea no whonoa ai, ia le tele o atunu te tele lalangi, ia mai se nei tulangi le Pasifika, ia o tulanga I le tātou tala le tau, ai tele au tala, ia tātou tala noa ma tātou whasoa, ia ale se tātou se atu sina tātou whaafifianga, ia musika so I whewhilo I le nei tai au, ia ona toi whaawa waileo tātou whasoa, I lunga tātou paklame, Talofa Samoa, ia lea o toi ono minuta le tona tālea le itu lai fitu, I le nei tai au. Ime
Wa o tuia vi faleolo savelio I nei la fatuanga sa taua falonglongo atu e tu e pi le ala leo Samoa. Talofa Samoa, ona jamati, mai Samoa, ilawi, emranga mai Hawaii, afonga mai laia, I say macho fafia, ole au malia, ilene aso fifia. Sauia, saulaia, sei o fafia fia, suloa iluna, masiwa fia fia, matima o mai laia. Sauia, saulaia, sei o fafia fia, suloa iluna, masiwa fia fia, matima o mai laia. Afonga mai laia, I say o macho fafia, ole au malia, ilene aso fifia. Afonga mai laia, I say o macho fafia, ole au malia, ilene aso fifia. Talofa Samoa, Talofa Samoa, Talofa Samoa, Talofa Samoa. So male vidinga, it's a fuya to go no winga.
Fianga na musika so ifefilo il neva henga le taiao mai leo besele ale tango moa soa Felice Mikaele ya ma musika le taiao ina ua 5 minute te ene le tu lai fitu fa malu luanto le ya intatu telefou ya mo le neva henga le taiao ai lea ua tauli mai na fo ile tanto report le neil tala le tau ya mo le tatu tunu o mai silfa funga mai toke lau ya ele nei taiao o le asongfua. O le amomua antul tala le tau mo Samoa, ya o tala nei le tau mo lau whanua le tatu o tunuu, e pe ona whamawina le ofisa le wa ai tau, ya i mulinu nei le awhaleitu le 5 le vavea le aso songfua se tolu o kuso lua whelua ono. O winga le tau, o awa savili o le mata bolu savili mai saelo uftia i Samoa, mai au mai au, manai timu e awhia i la tunu ini su taimi. Mo upolu na waia mai le tu i whalwha pia manono, e awo ini su taimi manai timu pupu e iai. Mo le tu i a le pantasa fantasi o mo malifanga, e uvitia se vaenga le langi au manai timu nga pupu o le iai. Mo le motutele i sala fai, mo le so, anga ia tule sale longa sale aula fantasi ai ma vawa sau fale alupo matufta foi e awoi ni so taimi manai timu pupu o le aiai palauli lata mne afu e uvitia se vaenga le langi e au manai timu nga pupu. Vaenga lea i tuatu ia o le neiaso le aso tau le aso lua ia mo Samoa atole aiai timu nga pupu valo ia lo ofisa na vai tau ia se venga la tamai ma le aso lulu se ia wantu la aso tofi le vai aso nei o le a to ulu va solo ai timunga. O le reporti le tala tau mo o ngā sami mga te whale o le atunuu, ia le fo ina whamba wina le awhali tu le 5 i le vaveao le so. O winga le tau a o sawili le mata bolu sawili mai sae le o a fie pia o ngā sami o Samoa. E le o iei swautuanga msalapata inga o whamalusia ia i le taimi le nei, ai mo le so na waia, vaingane ngā te whale ma o ngā sami i mātū, e angele mata polu, i le sulima kilometer le tula o ngā lumauma tasi ma le awha mita i le 2 mita le maulunga. Vaingane o ngā sami sautia le angele mata polu so i le mai sae sulima kilometer le tula ia o ngā lumauma tasi ma le awha mita i le 2 mita le maulunga. Ia whaso solo tu lava i nei aso wa aingala ta mai moa tai au
Ia ole na foi ala savili le mata polu sfulu lima lua sfulu lima kilimita le tula ngā luma uma tasi ile lua mita le mawalunga. Ia mawhamaunga la tamai mo le aso lulu se io atu le aso tofi. Ia ole aangi lawa le mata polu sfulu lima lua sfulu lima kilimita le tula o ngā luma uma e lua ile lua tesi ma le lima po le lua ma le afa mita le mawalunga. Here's our morning issue forecast for Samoa, issued by the Samoa Meteorological Division at 5:30 this Monday early morning today, the 3rd of August 2026. Situation, a moderate easterly wind flow remains previously over Samoa with associated clouds and some showers affecting the group at times. For Apollo for today, partly cloudy with some brief showers from north to northwest and from east to southwest. Cloudy periods with brief showers. For the big island of Sala 5 from east northeast, Sala Longa to Sala Ola, and from the northwest, Avawa south to Falalupen to Tafoy for today, find about from with some showers, and from the south, below the latitude, Yafu, cloudy periods with some showers. The outlook for tomorrow, that will be Tuesday, brief showers. For Wednesday till Thursday, some isolated showers. Here's our marine forecast for this Monday. This was recorded at 5:30 this morning, this Monday morning. Situation in moderate easterly wind flow affect Samoa's marine waters. There's no valid advisories and warnings for now. But for tomorrow, for the northern marine waters, easterly winds of 25 to 35 kilometers per hour, waves and swells of 2 to 2.5 meters. And for the southern marine waters for today, easterly winds of 25 to 35 kilometers per hour, waves and swells of 2 to 2.5 meters. The outlook for our marine forecast for today, for tomorrow, north easterly winds of 15 to 25 kilometers per hour, waves and swells of 1.2 meters. For tomorrow till for Wednesday till Thursday, region north easterly winds of 15 to 25 kilometers per hour, waves and swells of 1.5 to 2.5 meters. Ia lena tulanga nai pe ona ia ile tātou wa ripoti la ta mai le tala tau ia mo le tātou tunu usa mo le nei vaenga o le tai au. Ia pe ona whamawina i le afa le lima i le vavea nei Talofa ni toki lau malo lau le soifu manuia. Ia ona mai o se whapoponga fo i le nei le ripoti le tala tau mo tau. Pe ona whamawina mai i le ofisa le vae tau le ben sule muru nei le tale ono. Ia i le tai o nei. O winga le tau a o sawili mai sae la uftia i le atunuu. O lau ta inga mo sawili mai losi la ufa malu sia mo lau whanua ma o ngā sami le antutu lau ua wha a lea o ngaina nei. Ia, tala ma nei a lea anto ke lau tue whafunga mai. O lau ta inga mo sawili mai losi sa wha a malu sia mo lau whanua ma o ngā sami le antutu lau. Ia, lea ua wha a lea o ngaina nei a mo le sola wa ia. Ia, woa ni se taimi ma nei timu pupu ua nyai. O sawili mai sae tu salea le 2.5 anga i atu le 3.5 kilomita i le itu la. O se vaenga nei o ngā sami o le sami si whaasolo ni so ainga iona tuantu o le a awoe ni se taimi madai timunga papu o le ayai. Here Blues, good morning, and Talofa ni once again took it now. Here's your morning forecast for you, issued by the Samoa Meteorological Division at 6 o'clock on this Monday early morning. Situation and easterly wind flow prevails over the group. Active marine alerts. A strong wind warning previously in force for all land areas and waters up Tokelau is now cancelled. For today, cloudy periods with brief showers, sea surface stays and swells, some moderate dry seas. And for Whenua Tokelau,
cloudy periods with brief showers. Ya, lena ole report la to mai lena tala tamul tato tuno ya mai se fa fa mai tokelau ya ile nei vai ngale tai au ya tato fa salonga mai se ya ole mani nonga e pe ona yel tato tala tau ya ile nei vai ngale tai au pe ona fa mawina mai ya ele official vai tau ile pensule mono nei manino lava la tato nei Samoa manino vo tokelau ya pe ole tu san leila wa tatou le so vile malo lo silia salapta ia toke la ule ua fa le ngai nei ya ia le nga le ole tu ya mai se voi tatou ya na na iti munga palasi ya amata tu lava nei ya ona iti munga popo e niso taimi amata tu nei fa pena mata la songo lua fa pena fo ileva lo ia lo visa va tau so ngala to mai la so lulu male aso tofi ya tulanga tato reportel tala tau mole lenga nga fa tele la war bulenga male ofenga wenga official va tau ben sula munu nei ya le o menino ta tonga o le tala tau mo Samoa mai se toke lau fai fa tau nga ya fofuanga ya fo ihanga yele nei va yaso o atu langa pe ona ya fofuanga ma fa talo lo inga le nei va yaso ya ona usila fila no winga ya fa timu ale nei va yaso o ka semana ya uia o ka semana ya mawaile malu ajana watu ile sunga ya Riddick Papu o sole kamale ole akale saule akafoua vo ingale transporter le auki merkau sangan ngai kakale o Riddick ya malo morning Jesse ya Talofa Wama ya makesi ya masfa nau masuto ainga Talofa tina ya fia ya makoli ya ina isapunawa ya malo na wal soi fo manuia malo volo on sai leva on alfa mai ya le atina evo io na ipisini si fo ia maweli cash power maweli seleni ya leva na alfa mai ya really kilunga ile e fai sei ya aule lei mo le aso male aso ya fatalo fatu fo ile sunga ya Fred mato fai mate ya good morning also manu ye pokala me le aso Sunday mato i Hawaii alo fatu yo utua fa fine ya opo masafa isawai amaise se mato fai pule ya ole na auli le malitoa mai se matua se o lua fale asi u ka bless te tele lava Fred ya manuia telefoi ya tiu te mawhaiva ina ya te oto ya manuia leanga ya tu sauni ngā lotu ya ole ne yaso se vaenga sia le no ta ul tai au ya ole ta pena la to mo la to sa ya o vai la lampapa au i Hawaii ya ayo mai ya opo se vai ya malo Fred ya alova to manuia tele tapo inga le tai au Talofa le sunga Jacinta Peters ya Talofa lava so fo manuia le ofionga malova salnau manuia por kalame manuia foi lo waso tele lava ya to le valdo Jacinta ya manuia tele foi tu te mafai vai pe on ile nei tai au Talofa le uso ya vai moana sel malo tai au manuia la ofionga le tausala va Talofa fatu na yo matua ya le bai mudianga msena ni le bai la fionga lo li ma lord so fo manuia malage baya o lua matua ka bless manuia lo tai au fa tai tele lava vai moana ya ele misi lava na la vai moana ya alusa o alu mua ilunga le langi toi sau ai lalo fa Talofa fo ina yona tua ya ole la tu nei matap tapua ya tu nei Samoa esele mana ye mana mata go fie mana ye le mele le alu mo ilunga ko sa wa ila lo ngei ya ko fa nga solo atato fo fa fai matato Talofa tu so ya Oriana ya ina California ya one wa leva na ala mai Oriana tapena me malava nga senga tu wai ya o kamala ia pe ona ia Oriana ia e vavalu ana po tu lo tai au vavalu anga po kalo le umu
na ona la fai ane a nel tai hao ia fu ele ko kongo o vengi ia wa tunu mamau ele pusaingi ia fifo ia ele ululua ngi o ngā umu ele sala ingi kau fai ngofia la tauia na ngā fu e te tonu o vengi ia o ngā alua leo ngā ia sau kai ia fai si fi au ia tātou lai nei Samoa mena e tele i tātou tāpenanga le astona ia ona e tapena le lei whaatina tau anga ia le whaingon whaapusa a wā a le lei lango ia e lango le whaapusa e le lei a le lei maa ia e maka le umu a le lei fo ili ia kau e kaufia le umu ia ole nā lava ia tulanga nā whaatala watu le vionga ia seo malu vai whangafuti. Good morning, Tamanuia le lofa mleanga leo le atua lau sunga le tusala le po kalame manuia tiuta mga aluenga mole nei aso sis God bless wa te tele lau fionga seo malu ya manuia telefoi tiuta mawhaiva ya te oe male ainga ya ele nei tai au se manamana wati lea ua lua sura minuta te nele itu lai fitu tele vaenga tātou tal noai ia whailava ma wasa ia tul tātou whaasoma tātou talanoanga ia e tātou whaawiwianga musika su i floi a whai o nāua e hanga mai lunga la tele ia po o ne Samoa ia po o America Samoa po to o ile ito ke lau wa e kaure mamaongi me whio inka vale ia po New Zealand Australia o whele atuno America Hawaii Honolulu ia e tātou paanga i e masani ona mahuta mai siamani ia e ho i tātou paanga nei tulangi le Pasifika tala watuai ma lor soi fo manuia a fai nau e drive mai lunga lan tele ia fai malia mai lo awala mai se ma toi nei fai la vasina so mal ma se lo awala nei time ia a fai ho na bosu ma malo lo fai nga luenga ia mai se pitola awa nei ma tua ia kai mai moni nei fa nau ia la tua onga ia ma toi tele watu ia inga ia mai se lava fa talo lo inga o la vasinga fo fanga le nei aso le amatanga le nei aso fua ia fai malia mai lo ngai mai ia i whamaranga inga fo ile nei tai au. Ia whawhiwhia tino webesen nei Andrew Mwava. Ia male awa uso le nei tai au. Ia ma sani i lava tātou. Ia tala noa lo i awa usu. Ia tala noa loa i le mamalu, male mapo. Ia male tāu o le tātou wanganu. E te le alawa e ngai whaatino nei le awa usu. Ole ana kongo le kako ka sila fai ngai wo wo ma ko suele vai. Ma vai le lupe ma le fenga wa wo la fa so. Sila wa fa so. Lai se soli ali. Samoa ola wala na upu. Mai le tava e io na fulu. Eva tu
Wato ne masaya Oba Farmer Secondary School, 60 to a piece. Talofa Samoa, 60 to a piece, number 1. O le whawhiwhianga na le vaenga o le tai ao mai le au wabesea li imata maitai o le lau mua o se le. Ia po Wesley College, ia ina le o le kolisile ale o ngā metutisi. Ia pe ona ia ilona loto amalona lau mua inai whale ula. Ia pe ona whawhiwhia atu le nei vaenga o le tai ao.
ia e a tātou a whaasalunga. A whatonu nei mali tu lai fitu taimina nei Samoa i le tai au. Ia o nisi o tātou paanga mafuta mai o le wala talata lea uli, po le fu wala talata lea fiafi, ia po le fu wa po, ia po le fu i fianga i mwhainga malulonga. Ai ai fu i nisi o tunu e tele vawe i le tātou wati, ia po la watu a vawe au la tau like po se meo le tālu tolu, tālu whawa, solo mal tālu lima, ia ai fu i nisi o tunu e tasile i tulai mua mua i tātou. Ia o lawa afale ono i ala tau, lawa afale fitu i a tātou, ai toi whaatala wātu pe a whai o le nāwhatu a e maua mai a tātou whaasalonga nei tai au, ia o le tātou pukalami Talofa Samoa e whaalonga le Fixco Company, a tala wātu ai le a fionga le lipule, ia mai se le pulenga ma le o whainga ruenga o lala o malawa le whalatupe le Western Union, ia ilo tātou o tunuu, ia ma lo le halau sufo i le amatanga o tiute ma whaiva, ia a mai se fo ilo tali sa pai le lei o le anga ia tul mano le atunu ia mo la toa tala le tupe, la fo le tupe, fa le liu le tupe, ia o au nanga umana e le tato Western Union. O nisi o vaenga, ia o le hoi tato iai le nei masina o au kuso a so tolu nei, ia tulanga lawa e pe o na iai ia le fesu ia inga le o iai le swinga o le tau le tato swau o le penisini lea ua pa ui lalo le tolu tala lima sulfitu sene le lita. O le penisini tolu tala lima sfuruma le fitu sene le lita. O le karosini tolu tala valu sefulu, o le kiso tolu tala valu sluiva sene i le lita. O le karosini tolu tala fa sulvalu sene i le lita. O tauna le o tato yai i le neifo ilama sina. O le pensini tolu tala lima fitu, o le kiso tolu tala valuiva, ia o le karosini tolu tala fas fulmavalu. Ia, tele i tutupunga sa iei le whai unga le nawa yason se i mawai atu nei. E le o toe po sa lilo i le anginga lungo penga ta wha i langi ni sifo i o alo le tātou tunuu. Mai se la tau sa, mai se tuangani siana mau maulu na soifua mai ta alonga la kapi. Ia tulanga pena yai o le tami nei ia o tele le mau whaamatalanga i lunga penga te whailangi but o lo o tālia ia se whaamatalanga mauti noa i le afuanga le whanavlawe ia mai le matanga luenga o leo leo pau fo i leo le sos le tangata poroklami nei ia e meana e whaatua ia tua i se whaamatalanga i le so o na mawhai o na sona tu nyantu se tala ia ile mafuanga paula valeana ona taltano ato il tato proclame ia ona ole wanginga fo ilungo penga ta failangi ia le maliwai ia ole toanganele la kapi ia mai talonga la kapi ia ele fai unga nava ia so a Italia awal tele il mausili le sau fa mai ia na misa fa mai na fasi ia tato tele mai lo yai Italia se whaamatalanga mauti noa, ia mai le matanga luenga leo leo, ia a inga tula le whaamalawe fo ia pei o na tupu mai ia inisio a fio angai i vaitele. Ia ile pole astona i o lea fo ua salalau le tala ilunga o penga te whailangi, whaangaina la au malosi, ia ele o ai aitus tu singa leo au mai lunga o penga te whailangi bata ele whaangaina foi ele tātou porkalame o lo tālia fo ile sos mauti noa ia saua ile tala mauti noa ma le tala mautu ia o le whanalawe lea mai le matanga luenga leo leo ia a mai se le tulanga fo ilea lea sa tala noa le tātou porkalame lea sofrai lea le whale aloa whaato anga ma le tau whaia whaaso ia lea sa whaailoi fo ia se tasio o whanau ia na tango fia me le vai la au ia le ala sa avatu lava whautuanga ia le le tulanga le teu maluina o vai la au mai se ia e tele vai la au ia whaangaina mo le whamamaina maota malawa o le whanaina o le namu whanaina o le manu fo ina le o le monga sia mangi le o ta tele tono le tātou tunuu ia ono le monga sia mani fai lava si tele wai tautu fua ia mulinga le monga le masani tātou masani lava tātou
ia pe o le monga le sia mani le na mautino mai su e ngale ma reporti fo il tato fa le loa fatoanga ia o le vaenga na le tele nei vai la au ia mai so vai la au fa ngai fatoanga o vai la au ia fanga mau fitu aso tasi le aso vai la au fanga pe ia le alana to e vatu la fa fatuanga le o il tato por clamel to fama leuta na no to fa manato tu lava ia mai se ia mo o na ia tato fa nau ia mai melta mai titi e la kwa ka wa kulia mea ku ngoku vai ane la val tai au pe na mai melta mai titi ia ai na no to fa manato tu lava tu langa na ina ia no fo tai tato matua ia e vai ngai teu maluai ia mea fainga wenga nei ia pe a wai e tele fo ile ta wa malsau ia mole fa maina mati na e tonu tatu tuno Antalawantu le sunga ya lona lote ma lo lawal soifo manuel nei taiao talawantu le sunga fa tai amosa ya manuel faival nei ya so fol to sala ya alelo ma huta mai melebone Australia ya manuia televo tiute ma faival nei ya solo sunga fa tai manuia tele nei ya so fa manuel li talawantu le sunga ya filmaua ya ma lo soifo manuel nei taiao manuia tele tiute ma faiva Antalawantu le sa Sofia salanto ofainga luenga ina mtotua ya malo leusu talawantu le sunga onsi ya masalanto wa ofainga luenga ina Lucien Sam I matautu ya ole vo wata lile malu taya ke fa ku esele mana yel ko inga boss le ele ti ovo ele ai masela na ofainga luenga ile la va usu ya wa usu ko le vanga sa fa mai boss mal til taya Malo le usu onsi manuia o faival nei taiao mal nei aso ya mai se foi se o fainga luenga ya fa talo va to fo ile nei tanto ba angal boteli sala fai malo so fo manuia malo lange ma manono ma polima ya malo la vol on sa ya to talo va to America Samoa nei taiao ya manato to tele na o ye ta penanga ya tali lau malu taiao anga ye lole sau ni nga lotu ele le ya le itu la lua itu la le la unga patele ya o lai seki ya ka u le se me pe pole ai tali lau malu taiao ni so vaenga ya le pe ona fatirina fo na vaya so se va today ya ole na fatirina le sau ni nga fa pitoa le malu Samoa e fa fira e fa pitoa ile ambasa fo le malu tele America ya le masina se va to nei lena fa ma vaya to ai ya le sa se e mal tofi le sunga ya Tanielu Tarabaki ya ai tali ai le la to suifo ya le la na fa tino fa unga vaya son se va today ya le ambassador for malutele America to tonu Samoa His Excellency Mr. Jared Novely ya ma fa mawina ile atoa yo le 5 tausanga ya talu ona o sial fe nga Samoa malo tele America wa ile ya 5 tausanga ya wali kaya ya ole ave ya ilava ya oni sina vaenga matutupunga pe ona yai ya leva o Samoa malo tele America ya wae ole fo ina ya ile amatanga ole masina se va tunei le na fa mana tuina mo celebrate ile lua salau 5 tausanga ole malo tutu tasil malo tele America ya tu lava America la to ya molato 5 tausanga ole fia ngainga Samoa malo tele America e leni tama tausanga e le ostaimi pupu fo ya male ale fo ila mana ya wa ole fe tau le malanga mai ya ale afionga ile Consilio le malutele mino Consilio America Samoa le afionga ya pula le Nicola pula ya malona fale tua male au malanga ya le wa mana ya ila America tele ya America Samoa ia ma Samoa le tafa tolu le ya le no sial na to fianga inga ma tili fa mautu ma fa mausalia ya le ma futanga ma fianga inga le ile wa ya sona se ma tunei Tele yoni si vaenga. O stasi voi vaenga e whamana tōtu pēla tātu o tudu.
o le whaangaina le tātou malai whatu. Ia, mai se tātou a whale Samoa ia iai, tātou whale Samoa ia whale o. Ia, le il tātou malai whatu le i talato o le 777 Texas Stand, whapsanga i male malu le Galaxy Worship Center le i songi. Ia, le whapsanga i tonu lava ma le hotel le Elisa, wa solo atuai o le tānoa, le lava, ia, ma o le tānoa. Le il tātou malai whatu na ia le playground tamaiti, ia, mata mai ina tātou whale Samoa. Ia, o lea ua au mai le whamatalanga mauti noa, ia, mai le so upu fo il tātou malo, ia, whaasa o mai eini se whamatalanga na nginga, longa o penga tuwa ilangi whaapea o tutongi le whaanga ina o tātou whane Samoa po tātou whale o ia. O le tala mauti noa, le i pasia, le i aise aloa ia, mai le tātou whainga malo, mea tutongi, pe fia le tutongi. O le tala mauti noa, le i aise tutongi for free, ia le whaanga ina o tātou whale Samoa ia, ile malu le tātou tino. Peo stasira waenga sa yeile silisila mamau, a le fionga taitai fono, ia ma le komiti o sisinga fu, o le neito sangaru ono, le fionga le li ipane mia, o na pola ule le mali toa, le o tempo la tui vanga fosa shmeta. Ia ma le komiti, ia le ana fausia ina i tātou whale Samoa nei, whale o nei, o le angangai nei ia maua le paolo, ia ma maua le no fuanga, ia malu ia ina tātou tangata ma whai malo longa iai. Ia ele aso le la pe timu pe anga i mai pia. Ia po a whain fofanga whanga solo ia anga i mai i nei tātou wa tole manu nei pensula no. Stasila na waenga. Ia wa leo wa to tele la tau lea ua whaali ia la tau fina ngalo. Ia ole aia tanguna ia tangata le whaali lona fina ngalo. Ai o le tala mauti noa foi, o le source mauti noa foi lea. Ia leo au mai le whamtalanga, le i tutongia. Mai le aise tutongi, ia pe ona iai lalo le whaamanamalunga, le matanga ruenga o talonga, malanga o le fifio tangata. Ia le fionga i le men star, au na bose wa moli, le tuunga fasitoma, ia ma le lato wa matanga ruenga. Le i aise whaasisilanga lo ia. A fai fo ila a alu fa pea etotongi. Ia au mai fo il fa silanga lo ia mai le matanga luenga o talonga malanga o al fifio tangata. Hata sei fo i male i tu lau ale government al tato malo pol tato so upol tato malo. Ia a fai e mal nei tau sanga ele se fa silanga fa pea mai ia o le a tutongi tato falsa molona winga. Ia kako ki alu ia fa pea for free. E mai all time ilale nei. Ia ele ia ise tala fa pena a me o tutongi lona winga. O le ala vai avanoa lava tātou whana Samoa. Ia whai malo longa iai mapu iai. Mai se la vo i la tau ie malanga i pasi o vaa. E la tau ie whaatali li pasi e malanga i tua wai whai taimi pasi. Ma wale o le avanoa e mapu le iai. Tali le iai le sua. Ia nai fo i tātou kalone la pisi tulol tai au. Ia umala fua ia la pisi ia to angala fama ia mama ia oli lava le to fa lo fa ile fionga minsta ile to ngia ia atato fa le Samoa ia ole vaenga mautinona ele ise tongi ia ole fa ngaina tangata lo tele mai se ia ole playground at tamaiti anai fa naule leo mai ona toi fa fo uma ia vaenga uma ele foi tongi ia nai for free ia mole fa ta fa wa il fa nau to so 5 minuto le tona tali ole tula e valu nei tai hao ia talavanto America Samoa le tamaya sali moa va sali moa ia mai se fo ia le uso ya solema ia manai anga umalawa America Samoa ia tonga ni atasi msalato ainga dainuli ia mai se fo ia le sunga ya luaipo atalvantu tinai matile malol so fo manuia matile manuia sounding al nei tai hao ia talo fo lo nei tato pa anga tuile mnoa ia le tonga ni apira mai se fo le tonga ya vise ia manuia tele sounding a lotu ya to nei tai matato pa anga ia mafuta malato nai manua ia manuia nei tai hao Simeona Suena
Good morning, so for manuia lau sunga for tua male a unanga, male tautua le amtanga fo i le tautua le nei vai yaso, ia a maisa le nei masina fo. Manuia lava le asonga fua, ia le mafuta tu i nei Henderson i au kilani, ia God bless, sa te tele lau sunga Simeona, manuia tele fo i tiu te mawhaiva le nei vai yaso, maisa le nei yaso fa te tele lava, ia le mafuta mai. Tātou se sa tau wha whiwhianga le nei vaenga le tai au, ia mai le musika malie. Tai au ia le asong fua, a wale fai sina somal masese, fai malie mai, a wale wha ngakia, a wale wha avave vavea, fai malie. Musika malie, aue, fe, mana ya sivare. Talofa lava. Yes. Ua si tia le tau fesuia ingo tupe wha amamoli le Western Union. O lona winga ua wha teleina tupe tala. O le a wha i titia tupe wha o ngai lafo mai ai. Ai te le o le a talaina. Ha whea nei le official e number one currency Western Union pe wala au mai i le lua lima ono lua tolu. Mo nisi wha mtalanga i suinga maua e o tau fesuia ingo tupe ala Western Union. Le
polka la me lo ofisi o komisio ngā ruenga le malo. Talofa ma le laufufonga fia. O le sini au tu o le whaale leo o nanga ina ia vave ma ato tono le whaatinonga. Ma ia whaia ma le laufufonga fia. Ia whaataua ina le whaale leo o nanga lau tele. Ma ia wha malo sianga tau sile tangata whainga ruenga uma le malo. Ai meise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. E whaataua ina foi fina ngalo whaalia. Ale ma malu o le atunu. E alai pepa fesili ma le ngaru e whaatasi ai. Ma le malu lau tele. O le naunau ta inga. Ina e tuina atu se au nanga ma le laufufonga fia. Ma le wha mahoni. E wha mani e ina e so se tasi o le malu le atunu. Ilona vave ma le lei ato otoa. Ma o nei swinga uma e a mata mai ya oe. Wha ma ite swinga le lei. Talofa ma le laufufonga fia. Ai, ai, le va ona o kuatu ana o koe
O le whawhianga na le vaenga le tai ao, hea mai le au webesele na suli veta kurene, ea whaapili le ngamu. Ai folo paka kola ka mela, o po le tātou whaawhianga le ne vaenga le tai ao, a talavatu i le sunga ia while maua, ea mātanga o whil whasoa ma le whautuanga lofa tu ia te ultua fine, au te tele lava whili, ea manuia telefone ia so lau sunga ma le ainga. O le otai lua ma le awha minuta le tana tā leo le itu la e valu, ia ile tautua ma le unanga ni le si ufongo sa molto i pi. O le whalawelawe le lea sātu la i mai lea fio anga vaiteli. Ile waweao lea susa, waweao anafi. Ia le o saulunga o le itu la wana matanga ruenga le leo, whalpui pui ma le tuafuata ina lua sultau sanga. Ia o le tau le leo maliu. Lua sulta si tau sanga. Ia o le sia tau le lea e manua. Ia le wha manua lia. Ia le o wha atino iai ia tonga fitinga. Ia ma le ono sulu ono tau sanga o le tama. Ia le o lima o le leo. Ia ma tulanga ia o le wha ngaina o le la au malosi e le ilai seneina. Ia stasina waenga le ua mautino o le soli o le tula fona wa atasi hei whao manua. Ia ma le whao o le oti i le ua whaoa ma mau le soifua. Ia o le alava le ua wha mau nia mai ele mtanga ruenga. Ia le mafua angon maliu. Ia o le whao ngaina. Ia o se au penga malos. Le ua mafua ile maliu. Lua sultau sanga le li ua maliu e mafua mai se la au malosi. Ai lua sulta si tau sanga ia o le isia li ilea wha manua lia ma au inatul whan mai motonga fitinga. O le susuenga la leo leo i lea mata upu ia ono sulono tau sanga o le tama matua o se tama lea e masalomia ma o lea ua ilalo o le vaenga leo leo. Ia whate se ima la au malosi e le i resi talaina. Mantua leo wha i alu lava le polkalame lea leo leo. Ia e au mai ele umi pe lua tonu masina. Ia e tuatua i te tonu pe au mai ai la au ma losi e le whatangaina e le laisineina. E le fo ia i fo ilwa enga lea a whapea laisene la au ma losi ia a ua expire laisene. Ia e toi whafauka i pe ia loka laisene a tawali. Tai pe fo ia laisene o pisinisi. Ia whapea na fo ile tui mai ma lea ngani mai ala matanga ruenga leo leo. Ia i laisene ina o la au malosi nei. Ia o lea la iai lo wha upea ia susuenga leo leo i le mafua anga tonu lava na fuai bat paulera vaenga leo wha matu mai. Yes, wha ngaina la au malosi e le i laisene ina la au malosi to atasil soifua o whaoa to atasil soifua la e wha au fitinga. Ia Malaysia lo o nofo wa aia nei lalo le matanga luenga leo leo. Ia o le fo au mai ai lunga ma le tulanga le peona ta uai ia le maliu o se tasio le ilaka pila stonai. O ta alunga ia le asafai le malai laka pile i le afio anga vayala. Ia ma o le nei susuenga le ua amai ai le talo sanga. Ale matanga luenga lu so soani mai. Malo le atunu lau tele lo iai niata. Both still photos ma videos. Ata vo ia mai se lava lao le au mai mua ma le au matamata. Ia o le atunu o na le whaalawe satu la i mai le vao tamata alo. Tu salanga mua tu tonu le malai le vao tamata alo. Ia ma oro whaanga solo aila. Ele taimi le nei ele i mautinoa mai la. Ia se mafua anga tonu lava o lea lo o tau mawhaile mtanga ruenga na ia wao uma whamatalanga. Ia ona tu whaatasilo le na tu lipoti ia ona whatu ato e whaasau e fuila ia leo stala mautinoa bat o lea ua mautinoa mai ia o ta'alonga tulanga wa penale ona whaatineina. Ia ma o en maliu se tasio o ali ta'alo ia ilo tātou tunu. Atalofa antu si waenga sia malanga mai ilwa auso ma le motele se la fai. Ia ilo tātou tunu. Ila tau le sa weekend atu sa wai
ia o le oto ia ngai mai le ngata a onga mai se ngā ruenga nei whanau, ia whamalo fo ia i la tole sa malangatu i Amerika Samoa, ia le oto i taliu mai le whai unga le vai aso na se ima vai atu nei, ia malo le asi, malo le whai a inga le le. Ia malo la wale ona sa, ia e o a mai oe le tai au. Ia whai lewa sina malulu, ia. Va ai sau o fuma fan pe va ai fu sau skafu ne te ua ngalo ya va nga umana a o le tai au la va yela songo fua ya o le tali ala malu o le tai au mo sina vai vela ya mana tu fo ile sa te le lawa ta umafa ya ma hale sosia o le tamau ainga o le atua i ho to awa ta to lima le sapatia nafi ya ta to le umal ta to sa ia awai o inei sa moe fa ingoina ia e aso sa loe fa ut falinga uma ainga uma ile ima se ainga kasi ase kuka se aso sa ia pi ai se ai o ia sorva yaso e kasi ale kuka e fai ia ai o no yaso sa ia e se le kuka e ave tona il fai fiau e se le kuka e ave e ina inisio ainga ia ila wala tu taulanga ia fai pe ai le aso sa ma le aso sa o nai ta mama nai tina ma tu o le no ia pole kalesia e ho inisio ainga e fai ala to wa vaenga ia po la to taulanga ia ile asto nai a fa ma lo to ai le fai taulanga ia taulanga me uma ia o manu ia sa fo ina fa manianga fo ina ia mo tatou fa talofa atu le ai lo ma tu ai nai pulotu le motele sala fai a talofa atu i fo ile ai mapu i fangalele ia ma lo so i fo manuia ma lo le langi mamai atu to ma tu nei tai au se nga nai tamai tai tapu sa ma le nga lue ia ma lo lavel so i fo manuia ma lo tautua ia ma lo on sai fa talofa atu tonu so sa mau tanga ngase ia le ngata tatou tuno Amerika Samoa toke lau ia fe lava ia po le mai mo mai fo i lungo pinga te fa ilang ia ma lo level so i fo manuia tiu te favor e pe ona ia le nei vai ngale tai au ia o le fo wa ia le swing o le tatou lau papa fo i le ia le to ina mai ai ia le fai unga ia o tatou wa talonga ia ma le update mai tatou talonga ia mai i Glasgow i Scotland ai fa tala watu le tena ia lita seioli fa taile atua ua tatou o lia mai le amatanga nei masina ma lo le usu lau fionga fa longo atu ma tautu tapia manu yalo waso a tala watu le sunga lita seioli ia po tama tinafo ia lita ele nei tai au ma lo so i fo manuia ma se tau ainga ia tali lau ma lo tai au ia fanga solo i fo ile au fo fanga fanga solo ia ole nei tai au se marvalu wati le wa 5 minuto tenele tula valu ia tato o mai se tato fa afifianga musika so ife filoi ia ole nei aso fua vai foi o tato klame mal tato fa soa ele nei tai Silia Samoa Solo tu sia le ricoto ti scrivi solo se le me ai taua o Samoa mai di masana patori la to tu i tu sini mangiare le ngai lo to samsoni a o le sili na me uma Samoa lo to lo pa sili Samoa o le sili Samoa Ede na rangi e Samoa afia tau sami katoa tulo no feels fine o solo ai tua fale ka mai o le fai manai popo pari kwa wa salo mai masa milolo e tali alo ai amai aro o tau singa o fala la pole fala ngai Sili Samoa
sili Samoa. Solo utusia dari kota Lepatis diri sone Selemea aitawa olo o Samoa Pai masana fato aina Lanto o tu itu asimi Marta elenga ile loto samsoni Aholo silo na me uma Samoa lo talofa Sili Samoa Aholo sili Samoa Wana widowa ede lanolani Samoa afita sami pada tulo lima teos pai Pasolo ai tua faleta maio le afai Manai popoi fari Masalo usaru ai Masami dolo e tali alo ai Afai alo ane tau sinaru Wane fala la pone fala ngai Sili Samoa Awo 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 sili Samoa Ua whaapopo ni a soa. Ai ua le tu ua a so folau. Whai mai le mau. O le tamau le ulu o le ainga. Ai o le tua o lo tātou tama sili lea o i le langi. O le tasi tonu pa ia. E ifo i ai le lalolangi uma. O lea ua tātou wangantu i le whaamana tuina o le aso sā whaapitoa mo tama uma o Samoa i le neitau sanga. Mai moi le TV iwa ma whaapafonga i le lua api le si ufofonga o Samoa. I whaamanuianga mai tama o le atunu. Ai me se fo i mo le tupa o tina o le atunu. Mo le aso whaapitoa o tama o Samoa. Manuia lo tau aso sa o tama o le lua whelua sifuono. Happy Father's Day Samoa. From TV9 and 2AP. The Voice of Samoa. O le taimele watini vaenga o le taiao le o se fulu minuti te nele i tula e valu i le tautua ma le unanga nei a le se fongo Samoa le lua api le nei fo i taiao. Ia e inisi o tele matanga luenga le malo o asonga fua nei o lato sounding a lotu fo i lea wha le ofisa wha matanga luenga. Ia e a matanga wa o le asonga fua mua mua le nei. Ia o le nei fo i masina la tau ia o kusa wa lea sa a matal masina la stonai. Ia aso lua na nafi. Tato o lotu. Aso tolu loa nei. Tato usu mai. Whailwhenga lotu le ofisa. A malo toi malo le usu. Meso nisi company. Ma ila tau. Ia a matal tali itula valo. Good morning. Malo level sui fumanuia. Malo le la usu tiutu ma whaiva pe ona yaile nei vaenga le tai. Au talo vantulu usu ia upu. Ia mai se fo io na ia tato paanga. Ma level le mawalunga toke lau. Malo le sui fu maua. Malo le langi ma mali nei tai au. O le masina hone o kuso, ia o le whamana tui nai ma tau la mua ia le matanga ruenga o le soifo malaloi nei tonu le tātua tunu o le whata uaina o le whamana tui na le word priest feeding week. Ia ile vai aso a tole nei o le masina la nei o kuso le ia ile vai aso le nei.
Ia po o le vai aso po le masina fo e whaatau ai ia le whaasusuina o pepe i le swa susu leo tina. Ia o le fo e masani ia i le tau sanga ma le tau sanga ia e a tātou whaatala noanga ia mo le tātou polo kalame lea. Ia mai sel wha malama mai ina le tele o whaalawi loa. Ia mai le matanga aluenga le soifo malo loina. Ia wa le fesili lea ai se ae tau ai ia wa e lisi manatu fo ina le tulou tai au apa mai ia o le awa iloa a whanau mai loa pepe ia wha susulu le suso mami ia o le anava ia ma le tui mai pēr tātou matanga aluenga ia wa ina inisio o tina ia mai se lava nei tina fo ia lea fato o le pepe mua ia masani la tina e whanau mai se lava le pepe mua ia ia i lava tina e mato e whaale tonu lava ia le tūlanga lea i le swa susu e le maua le swa susu le taimi leo le ulua i whanau mai o pepe ia kapalo ia apa susu ia mantua o le lava e una ia mai ia whaalau i loa mai se fo i o onga ia ma seminar le mutanga ruenga le soifo male loina ia mai se lava fo i le tū lea o whai lele ma pepe fou ina ia tau ma whai e wha susu pea pepe i le swa susu o tina tele le vitamini tele le minerale tele le polootini ia le mawitstone ia o tātou tali e so o voi le pese voi lea i le tise bata te le ia o le whe au ia o le ai a fi mai ma tau ma whai le tise moli mai ia le alai au ngai nei le vai aso atole nei le amata atu le na amata mai le fa ingona vai aso se vai atu nei ia e o mai vai aso atola le nei ia le fa mana tui nai le ngato Samoa o langi atoa le tāua le fa susu le leo pepe le swa susu tina ia e mauango fie wa ia o tauna le swa susu tina e mauango fie e whai ngōwhie, ia e tau ngōwhie. Ia, au a tātou tala noa loa la, a tātou tala noa loa le apa susu, ma le whang susu, ma le pepa susu. Ia, e alu le tupe, ia tau le apa susu le iai 5 sulka la, ongo sulka la apa susu, i le apa. O nei whanau fo ila ia, amata mai i le whato a whanau mai, ia i le ono masina, sululua masina, ia tasilo le tausanga, ia o kulo, ia i Devon Dayon, ma le enka, ia o le tau le pepa susu le iai a koe hiki ongo ka la ia tātou o mai whakau whang susu e le ma whainga kasi lua kolu wha 5 whang susu sta mai titi ia e ka kauanga ova ma le se furu whang susu ia a ngā tāla mami a lue whakuru ka inga fifo i le ka furu vai vela i whang susu ma whaile vai puna ia walu fo i ke spawa la tau ia ma tele ngai oinga kele yo ngai ngoinga vai vela ia o al time fo ingale wole la va ia po watangi malta mai titele ma alili ia o to inga va ingala na o va inga na le ai tau tau fio fiai ma popo e ai le tanto matanga luenga ia e ma au mai ai lava la to fa manatu ina ia fa susu pea ia pepe le swa susultina ia e nei ni sio va inga fo ia aikia fa Fatina Samoa, ia wai. Ile alofia lava il tanto por klame tulanga ia o le vaenga le famai se langa ile susu, ia to lol time mo fa fonga bai. Ia ona ke le ai kia isi lo mach tu e fa yai, ai fa mai le tala fo mai tu yai. Tu upe yai e mimiki ai ta mai titi le susu ia sau lol swa susu le pe lai mo mai le me ngare pe se vai pai ia muri mai lo le swa susu le lava ia o inala le ai fauto ina ile to tele o tatou tina ele tu pa fo mai ia o le swa susu le la na e mana o mia ele tino le tamaititi i lona fato a fanau mai so la ia tatou tonu mata ia pela ia whaalau i loa na matanga ruenga soi fo male loina ia ile nei vai aso atoa ia maise o Samoa male la langi atoa ia ile whaasusuina le tāua ia le whaasusuina o pepe le swasusu o tina ia e malosi ato atoa i lona tino ma o le swasusu le na ua already age tonu ia puipuinga ia mai le ono tupu ai o ni mai
ia i le tino pepe a lava to afana mai i lona tupu aela ia e tupu malosi le tama ia matino malosi e le yeini ma i lona tino ia vaengana a talo vatu fo i le usea Mary msalato vaenga i na alfale failele ia le sunga i le tausi soifua ia tulua msalato fo i pito la au ia la to fale failele i na mtutua mai se fo i so o se fale ma i le tatu tuno a talo fo i na itina fato sanga ia ilo la to fo i lea a sao taua ia awale a pelepele ina o leola ia o loa taua mfamnianga le atua i foai ia i tatou ma le tatou ainga ia ma o tatou atuno Angkos kama i population a Samoa ia o le fo i valo ia ni se famnianga fo ia le tatou nai tatou fanau ia pepe fo ia o le tulanga na pe ona yele leva ya sola ia o le pitola aula na ia ala matanga wenga so ifo male loina ile neva ya so atoa ia ile fa suina pepe ile swa susule le mami ia nga fa mai ele kisa ia kuli mama o papa ia ile ongi mea ka ko ke afi na fa matalang ia ai o vaenga o le la walunga yai ia le pitola au ale so ifo male loina ia ile nei fo i vayaso fa suina male taua ia ole swa so mami o la aso ka fa alongo ko ia e fa makala la lo makua so ala ia fa mai ia sa e wa le koko ia ngale ala ko ka mai kiki ia ka upele susu ia ai le ngi mai ia ole nei mai tau ia o tele la o le tele fo ile na o le afuanga fo ile na o le tele o fa na ulo na mtanga wengo so ifo malo loina ina ia tu i pelo fina ngalo mai se le tu pautina ia e mo mia fo le so swani tamala to ia e mo mia fo le so swani tama ia ile la lango fa tasi maltina ia ka upa ye malkinga ia so aku e kama se ngo fo lunga fa so kenga kangi ko fo lunga ia mal fa tuanga la le fa mai solo le leile mata susu ia fa to fa so ilo la ile o pepe o aso la le fa melo makua mai ia e polea e sisinga le afole ole failele la so ia o aso ila ia na te atu al failele tua aro le failele ia failanga ia kanga mea anu ia fa ku ka inga fifo ile e ka fure ki ma faile saka ma ia sau fa susul pepe ile ia ma se ma inga ia la aso ia atalo fa twaile pulenga male o fainga luenga ia matanga luenga so ifo maleroina a fiango vai ale ota to la musala to wala la ina le falbai le tua sau ia ina sa tawa ia malo le lauso malo so ifo manui to ne vai ngale taia o kele o kala le sau le texa la lo manu fa mai le ia ma se fai mai ngi kala le makosa ia no fai to mo ia o le vai asol ne o tampinanga mo le aso sao tama le aso sale nei a talo fatu ia tama yo ia hali ai fo ngi mea lo fal tato officer ia o le mea lo fal fa talo fatu ia to tama le nei a taiao ala usu fo inga wenga batute ia mai se o to faiva lo filima masani ia ma lo la so fo manuia ma lo le la usu ia tato se ma sta to fa fianga ina wa lo so tasimino tele o te nele to la valu Malai sa ili sanga mo the best name for my daddy tamale lei ya lenga tawo itamang lo tato tudo ma se foi ya ona ya tato pa anga malava fa fonga mai le nei vai ngale tai hao daddy tamale lei la sa tamata penanga ole nei vai so It's a mile alone. The palelo lu fai foi mo say. Wow, oh my good
mata le tofina tu ina mai le tua oi o se forma I molo aina a uman it's a falling le wasa to my pair yo uluma folina se tamata la fofo na fi mai la utama moni ila uai Samoa lo ia fa tali mai ai Safe to mine, if I would fight for emotion, how am I going to find a try? Find on my memory and my time. Toffee to me my to I'll say for my hero I'll say for my hero I'll say for my hero Ma, wai mai ia, e wat se fora. Le ai. E au mai la tau singa tama. Le ai. E tama, e tu pa mo se mo mai. Oi kiki o awakonga o le ai, le ai. Aya e ala tama, le se me ke manga oi. E fale o ke le lunga le lima fa se fulua mo.
nai le tai ni nei tai ao le lo fai au o le tanga tai te au o se ata i lunga o le pata e ai se lave ai mai tai ni nei tai au o te ia le uma sa o viti ai o te paia tai ni nei tai au vamo le mole patale mai o le ao i nai le pavava lu isa o lo wau o te tari to atu sa utau mawai te loa te tei au o maunga luenga te tau ane tangata e se tongo le nei pale au mau loa lopa ua ta malapala ia maua sa tangata kurtoi amata ai te tala au mai se avanoa this time tomorrow I'll be with you. All of the things I've been dreaming, I'm gonna do. This time tomorrow, wait for me, please. I'm gonna be there forever. I love you, Louise. Take me later, oh, take O le whawhiwhianga na le vaenga o le tai au mai le ovabese ia a le RSA taimi nei tai au. Whatala watu le usa ia ruta o ke sene utupo ia manuia tele nei tai au morning uso. Manuia ngā luenga nei ia solo watele atu ia lo vantu ia te olu usa ruta. Manuia tele tiu te mawhaiva nei ia so manuia fol savalinga le neiva ia so. Ia malo fo ile uso malo on sai. Ajalo bantu le songa ya Yosefatu lawano ma lol seifo manuia nei tai au fo le tausala ya alo fatu manuia tele lau tiute fa tele lava ya I lau songa Yosefatu manuia tele fo inga alwenga matiute o le nei ya so fo taimele wantile wa avaton nei mali tula valu aso tolu nei le masina ukuso ya aso luana nafi aso momuala stonai ya mau foi le avanoa wai ai lava tatu ngo mala mana tu ya la to o le wa tu si au fo ya ile nei masina au kuso la to ia aso moa aso lua ya male aso nga fole dei ya le pa u ya ile aso tolu family anga so fo mas fa nau aso fa manatu aso fa ilongaina ya aso fia whamanuia telele tua ia ila tau umala wasatu whaatasia ila so tonai. Ia aso whareile aso tonai ia mai se fo sauninga o le sakana meta pa ia o le whapiponga. Ia le peona mai tawatu le sunga ia Matt, ma Angel. Ia manuia tele ia lolua a inga fau. Ia ia whawaile atua I mea uma. I le siste po le olanga le o me me le olanga fai to lua talai to ina ma ona matutua fa mai le fai ngofia me me fai ko lua ia ai fa mo me mai le tua ia o alo fa anga ma fa manianga ia mai ainga na lua ia mai selo fa anga fa manianga ia mai lia Auva'as family America Samoa ia mo o lua
le atali I Ahmed, ia mai se foi se mana mea ia Angel, po te mai tai leo Paulina, stasi leo, te mai tai lea sa ave mo tau sala. Ia po le Miss American Samoa. Ia leana laina tutusa ma leana o whaatasi o le tau sala na America Samoa. Le taimilen ta mo e ai le sunga ia moe moana. Ia ila tātou tau ave ina fo il paleo Samoa. Ia leana na pale mai eita mai tai ia Paulina. Ia America Samoa. Ia o le alaua. O le whaiunga rwa ia so le sa tau whaatasi ai. Ia manuia tele lo lua ai nga fau alo whaangana mai le auwa as family. Ia mai America Samoa mo o lua. Ia wha manuia le atua. Ia mo le toi fo I malo whaanga. Wha amarianga tātu porklame mo lau sunga Matthew. Ia mai se fo I le tausala. Ia manuia tele lo lua ai nga fau. Ia mai la tau tele I wha ponga le no vai atu ai fo I whatino mai le aso ato nai. Ia manuia tele ia o tau ai nga fau fa manuia le tua ia amo I la tau fa mana tuina le sos tau sanga fa popol soi fo le ola ia fa manuia tele le tua ma fo irvi inga le lii ia ona faiona ulia mai o tau ia le tau sanga ile nei fo iaso ia po anafi le aso lua po le aso na ile aso mua ia watona ia tu yo lai o le o tatu sawa le vali au kuso ia po le aso fa amnatu sa so fa ilongaina ia fa manuia tele le tua mo aso fa naula vai ia tulu imfa popo le tua ni sto sanga stele ia loto so I forma le ola ia wa ma futanga ma ainga ia ma tua ma fa nau ile nei so I fuanga ia le ola pese toile au pese le vine ula ia mole toile fa anga fa mnianga tanto porklame ia to was so I forma swa nau no to luos 5 minuto le ton talio leva Talofa Samoa Bahia Malema Malua Fia Yauli Masaule Po Maliela Falomo Aita Alolevine Moto Telela Sila Tahalofa Anisila Papea I on telema fire I alo mai la ia ole a o papia pia Maria se mea wa o ma fire te inevine ulai tula imaya ma se io tatofa pia pia Sila fanga le vinele taulanga sa ili mai ine so mapusanga se inu le waina e fo wailo wolanga e lo ai le malele anga te ine vine ulai tula imaya ma se Talofa
Ta'alingo-lingo ale po Via ta'otova ai atu ya oe moi Fai sao miti mali ta pelo le moli Sei tofa oe lauhani Fa solo uma fauna Pe au le toe ala mai I le tai au Pe ngalo e au ia te oe Ma e mana tua ita Pe a e moe Ale o tai au a o folinga ya le mamau tau mawhai I a soalu a bea ma o malu na o I o nei fatu wa ato nei tino o le tama Le alofo ua tino nei le lea Taula le vaa nei I te whea Le ale o mai o tai au Toe fo I mai I o ulima Avatu umalo ua lufasana tia ina Lo tau a whaamalia ina Uwhi e tutupu o utino I lo lalele salilo Tau tino atu lo loto atoa Ua o mautino a ua leto e motu le asoa Na whaai loa, loa lofa ua mauti noa E ai se isi avanoa Ale o mai o tae au A o ufolinga ya le mamau Tama whai a soa Tornating all the time. Pape fea una omelea. Velo fauatino nelea. Tola leva aneile tafea. Veale o mai taeao. Tautino atu ia te oi O folinga mate momoe Pea leo o mai o tae au Ia, o le whaawiwhianga na le vahenga le tae au mai le awa bese ma ilo ben vai Ia, ma le whaatunga le nā pe a whaawhia pe a leo o mai tae au Ia, olono winga te tau ona whai oma Ia, mea lelei oma mo le nei aso la tau wia. Ia, se marwalu wantile o te sulfitu minuta le tona ta lea o le itu la valu. E le tau tomala unanga si ufongo Samoa le lua api le nei tai au. Wantara vantu mananto lea ua to telefoi ua to aitau nuu i lanto whanwhai ngā luenga. Ia, ua tau nuu fo i whanau ia onga lea ua amata. Ia, a ua onga. O le nei foi asong fua ia iso o se lau mua ia maso se fale a onga fa malo fo le usu dai fa nau to le liu nei matua
ia toi fo ia tui ainga ia ai mai se lantou le ua fa sa mai mo ngan wenga ia ole nei vaenga le tai ha malo fai faiva ia na foi vai aso fai ngor vai aso na bai tawi nai ia matua I pulu a fetawinga le ka alongar kilkiti e te tono le tato o tuno ia stasile o vaenga na toila langa ia ele tato wa fa mana tuino le tato fu al nei to sanga wa fe luas ful maleono ia silia male limas fulu le fa yo au kirikiti sa fa au fa lele ma sino yuni ia ele to sanga nei ba to le lawa uma to ale fu o le lava ave ia lava ia mai se toila langa mai ia ta no kilikiti lava ia Samoa ia ilo tato tuno te lea fio anga, malalafanga, o wala potutonga, o asosi, ia o lea o toi maa popo, umalato wa auta alo, ia o wa tiltilo tuailea, ia o ka mulinga foi ia, mulinga foi awali ia I awa tamaitai, e beila yale vaenga voile SSI, yale vaenga whapitoa voile awa tamaitai, ia taimi la le umai ia ia le lo makua ele kaalo ele polo ele pake ele ia lo matua ilo na faiva malona tiute lo fa fia le au taalo fa fia le au mai mo ia o le ala va fa tirina ia ata longa le kilkiti ia ilo tato tuno telefo inisio fio anga sa fai ala to malaya soala ia whakaika inga ia ole au le faula ia ole au le avai ia ole au ale langoto ia o makula ia sola sa ilma ko malai ki ngole ngongi ia la lo to amatan to simale le taimi ni ia la nafa mal to si avo isanga ma ala waenga la nuola ia o litasi el tina mato ya litasi ia masala to vaenga ole telele na ia to fa ila mato fa wow ia le fa tinoina ia ole kilikiti Samoa awai ia ele umar kilikiti pa pe na ofi mai lo kilikiti pa langi pe wa tele na lilifa nga ia ai tau fa pe tua ia kilikiti Samoa ai ole fu ala le jo sanga lo afelo sol maleono ia le na toi langa mai lo kilikiti Samoa ele ngata le tupa le tupa mai tai ia le ala tele ne fa nga solo pe au sa swele wa nga pure apa ile friendship ia ma sani ai ia le au mai le sino wa pe o me ia lo fa pe ko inga lo makua ia la le makua fo kikile nga kikilo mai ya so ia le au kikile mangku fo la ka le nga manga o mai ia la so amerika lo makua ya o so o ya nga ia o kilikitia sa ma wai tai to lo isi so la ia o le lo to fa mana tu ne ya so nei mai pe falling mai ia o se fa tino nga o le ale to ma fa ina to muta o le ale to uma foi ia telefoi ia foi tau mo ngana le tato tudo malanga upo e mau mai ia ile foi fa anga tama fa sa mo le kilikiti ia matoe matoe fa nga ina ile polo kilikiti sa o lava ia ia e pe ona ia ila vasola le fa ngole polo pulu le polo kilikiti foi le ai fai fa le fa ala ia fai ai ia male pake sa o a mea ka o le pake kirikiki ia le pe sa la falafa pe tafatolu sa la falafa ia si pake e mafolofola le ia e se mal pake ka polo ia fa malo tuai le on sai ala winga lo utala lewa utal no tuai ia ona vaenga o le lawe fa tino tolo tato tuno ma o toi au mai ele fianga fo ingale ia ona ia tatu tangata to tele lava le ile tale ni le o le molumo le skanga ka ile mai ia
e le tu pala vai o tinale tal noa tuai o le sino makua ia a sau fa i mai pe e fo inga le fa le nga o ya a o mulu mula le o kilo fa ngar vai so le ula ye sesi ya malo ia u malava ya au kilikitsan tatu tunu ila tolo fa awawina pia ya le avo ia va henga pitu silon taua ai le ngata mo fa malostino ia o le mau poponga mau poponga fo ilea le pitola au lea faletua matausi o tina matamaitai o le mafutanga tutono le no o eni sonu ia e anu kangaka ilanga ia loku fa mai o le pikongu ukai o le pikongu uyuka ia o le pikongu ufou o le pikongu kuai ia ai pila e o lo alai wa e o lo itulanga te talonga i Gilgiti e o mai loa as a team vo ingale tutono no ele ko mai fa pe o le aule ale pikongu ikai o le aule al pikongu yuka pe ha o ina o ile o ongo le o out tele e o ta longa Gilgit ia o mai loa a mai le awakai ko fa ka simal awauka o mai le ia o le aule atu fta foi se vai o le aule atu fta foi se vai ile wo mai ia le na malo tuai au malava Gilgiti ya alo tatu tuno le tu pa li e meso li tu pa tama ita ya malo alo lava lo sai malo fo ia mole fo ia fatire no le fa anga tama le tatu tuno mana tu ole tala pe ia fa to all official le tourisi ia e nai le foam tanga na lua ya mole resitalaina ole masina nei le fa anga tele resitalaina ma le tutongi ina ia o le payments le include tono restala o vaenga fo ia mo le tato Mersina Festival 2026 ia po o faalinga ia faatufunganga ia ale tato anga no ia ma le tato faaleanga no ia le e te talafai tuto o le fionga ia ai i whanaia ia nā tutau le alo ma le fionga ia to filau poin se tia taefu ia whaafasili ai ia mo soina le tata ofisa turisi la ua tonu na le nafa maristala tulanga ia siva ma ulu sa whaatau pati ia o taalonga aristala ia i tu ngā pau ia tu ngā vaalo ia o tu ngā vautas ia o pesipsenga mavivinga vai fanua o pesipsenga falanga no ia o vaenga fo ia o string bands ia o fale ainga o aila wafi le telena ia mo le tatou a Mersina Festival ile masina fo wa le osavalia au kuso ele umi la fo ele umi ia ona tatou tamo mo ia au kuso tato wo atu ya setema tato Mersina Festival ya lepe wa le misi lava se masina ma se event tele tato malo e fatino nai le tato amata ma ya January o January ya talanoa lo tapinanga fana la onga sa wa ya February ya mati talanoa ya sobaliu mati aperila ia mele satina ioni le asosoi for tato tudo ia you like ia fa solo mai ia augusto ia vai le o tato ia augusto se tema le tato Mersina Festival ia o le neito sanga ia se tema o ke topa ia lotu tomaiti ia malisi fo suenga alfanau ia le e fatina ina ia o ke topa November suenga tele alfanau ia malaunga tongi ma suenga faiu ia te sema launga tongi alfanau ia mafa solo toi tato ia ki lisi masi ia taluayon le uato e fito minuta le toina tan leo le itula Eva ia tele la vavaenga tato te fa soma tato tal noa il tato porklamil nei tai au pe tai ia manunga fo tato taimi ai tato porklamil mal tato fa soa ia ilonga tato a Talofa Samoa le nei tai au ia ona molile le nganga fa tai tele na mal mawunga mal pa ia nei tato paanga ia ile ngata ila tau mai mo ma fu tai longa tato a to YouTube channel ia mai so tato to Facebook page ia to ina mai lo fa fela i lo fa Talofa malo fa manianga
ia o le nganga fo na tātou proklame fa mani e tele tu lava le atua ia tu tau na i tamama na i tina ia a mai se ngā luenga matiu te a mata le nei aso fo mal nei vai aso ia ila tau fo ia ngāto mo sau ni ngā loto le nei aso sa fa manu ia le li ia e sau ni ngā loto tātou savalinga ia le nei vai aso tātou lafo mea ume le li so soni mai ia tau tailo na mana malo na nganga manuia le tātou fo launga mo le fo ilana nganga fa tai tele lava le bulenga ma le ufai ngā luenga ale Fixco Company langolong so malo sil tātou proklame Talofa Samoa ili nei tai au ia fa manuia telefo ile li i tu te mawhaiva mai sil businessi ia makambani ia fa mafola mai peon a wan tātou wa whainga paanga ia pe ona iai watalo watu le sunga ia fa soo alai whaiva ia lea fatu a mafuta mai nei tai manuia tele le waso ia malenganga fa tai tele lama mo fa amanianga ia fa amalulua tu fo ima se fa matalanga wa tau la ulu tātou whiro inga ilunga le ia ele nei tāo le aso fua ia la foi no le aina no ta inga la vai tātou proklame ina ia tu ina tu fa soa ma tātou tala noa ma tātou fitu fai ia e uina e le mawhaia na e sau no mai pa o lea lava te fa o mai lo whanonga ma lo whinangalo ia e lungo tātou whi au tustusia e lungo penga te whailangi ia fa manuia tele lava le tua ia e tiu te mawhaiwa mai se sabalinga ia ole nei vaenga le tai au tātou tau maa vai ia e se whaafia fianga mole nei vaenga le tai au ia ona tātou se atura lea ma atali tu la iwa tau mo lunga tātou whelo inga lea ia i lunga tātou tu EP Facebook page mo tātou tu EP YouTube channel ai tātou se atu ia mo tātou so ta inga tu sao ia ma le tātou le teo fa salau le teo fa wa malua New Zealand mo le tu ina mai o tātou tala i linga ngana Peritania i pule au le tua ia i mea malava lo ora fai me le tai mo lo so i fuole le tai au ia o le pule na alo tātou tua alo fatele tu lava nei pa anga ia tunu mau so staff le nei kelope o lo e mai mo ma fa fonga mai ai ia ma le matu tofi nei Samoa fa manuia le li tātou tama vai fa vivianga nei alo fatele atu ia to e mau fa le le so pongo le tātou proklame Talofa Samoa a fa li tu lai ono i le tai au mo to fa sifua Just